L'anniversaire du paresseux. Il était une fois un arbre haut, tellement haut qu'il chatouillait la lune, caressait le ciel, pointait vers le soleil, frôlait les étoiles, jouait avec Jupiter et Mars. Au sommet de l'arbre se balançait un petit paresseux. Il sommeillait, rampait, se traînait, se cramponnait, somnolait et avançait, un pas en avant, 2 pas en avant, 3 pas en arrière. « Où vas-tu? J'aimerais le savoir » tonitruya le serpent des arbres d'une branche en dessous. 3 pas en avant, 3 pas en arrière, claudiquant calmement, griffes cliquetantes, le paresseux allait de l'avant. Mon goûter d'anniversaire commence à 3 heures, dit le paresseux sous cet arbre tonitruant. Tu vas prévenir tous nos amis? Comme c'est gentil. 3 pas en avant, 2 à reculons. Le serpent se laissa glisser jusqu'à l'oiseau. Le goûter d'anniversaire du paresseux a annoncé la nouvelle, siffla-t-il. Et l'oiseau, toutes ailes déployées, se mit à beurrer un fabuleux pain bis. Nous allons faire le gâteau, glapirent les bimbouins. Nous allons nous occuper des bougies et des ballons. Les abeilles bourdonnaient et les rats kangourous commencèrent à coudre le cadeau d'anniversaire du paresseux. De sublimes chaussures avec des lacets en vrille de vigne. Son modèle favori, exactement sa taille, et doublé de la plus douce des mousses traitées à l'antimite, et cousu avec des écheveaux de fil de soie. Pendant que ces préparatifs commençaient, le paresseux se balançait lentement à l'ombre. Il rampait 4 pas en avant, puis retournait s'endormir 3 pas en arrière. « Des cacahuètes !» proposa le pangolin. La roussette apporta quelques baies en prime. La grenouille apporta de la confiture maison toute fraîche, tandis que le jaguar remplissait des pichets de citronnade. Sous l'arbre, la liste des invités s'allongeait. Les amis du paresseux arrivaient de plus en plus nombreux. Mais celui-ci restait hors de leur vue. L'arbre était très très haut, souvenez-vous. Le temps passait, comme toujours. Il ne nous attend jamais. Il nous dépasse, et puis il disparaît. Mais où et pourquoi? Il est 3h05, dit le jaguar. Il ne manque plus que paresseux. Il n'est pas bien loin, assurément. Alors, jouez du pipeau et frappez le tambour. Chantez et dansez, il va finir par arriver. La fête battait son plein. Pourtant, le paresseux n'avait rien entendu. Il se hâtait lentement. Ce qu'il voulait à tout prix éviter, c'est d'arriver le tout premier. Le soleil se cacha, la lune arriva. La fête continua toute la nuit, puis toute la journée et puis toute la semaine. Les animaux épuisés n'avaient même plus la force de parler. Seul le serpent restait vaillant, et c'est lui qui se souvint du gâteau. Il alluma les 5 bougies, puisque le paresseux avait 5 ans. Mais le paresseux était tellement lent que les mois succédèrent aux semaines et que bientôt ce fut Noël. 2 pas de plus, 3 et même 4. Le paresseux ne pouvait en faire davantage. Il reprit son souffle, s'immobilisa.
Quel effort! Tant il est vrai que les paresseux supportent mal d'aller vite. C'est idiot, grommela la chauve-souris. Le paresseux ne viendra plus. Voilà la vérité. Laissons-lui les chaussures d'anniversaire et le gâteau. Et allons nous coucher, pour l'amour du ciel. D'un commun accord, tout le monde quitta les lieux. Il n'y avait plus un animal en vue, excepté le paresseux. Ça y est, il avait atteint le pied de l'arbre. C'est curieux, pensa-t-il. Il n'y a personne ici. Pauvre paresseux, il était bien au bon endroit, le jour dit, mais pas la bonne année. Son gâteau n'avait pas assez de bougies, c'était 6 qu'il en aurait fallu. Une année s'était écoulée. C'est vite passé, vous savez, surtout pour un paresseux. Quant aux chaussures, eh bien devinez. Une année de plus, c'est 3 pointures de plus. Paresseux ne put jamais les enfiler.